Hello guys, welcome back to another story. Tuning in jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hitin. Ei thusim ngai diu chu hile, ka gamlen laiya ka loi khat toh ka thilto thusim kahin sei ding ahin, pan a kona jo chan ngai dingin jong kahin tem uve. Tun thusim ngai pan tau hitin, kei hi gamleng gut mi jong kahin, ka tha jong nomin gamlen a sakap, vachakap ti ho jong hi kana gut tah ahin. Hijeh chun kei jong December lha hin phat ong kahin nei lai tah chun, ka loi khat hi gamleng dingin ka kitep tan. Ka loipa chun, "Bai, ichan ihung um ding ham?" ichi ahile hin ti phat in, kei jong chun, "Hipoi bai, ichi tah ngal in hapta khat beh ihung um ngai inte. Hapta khat i um ding le ration ima jong bazar in ka kilah hitin, teng le chi tou hite, Tuesday ni le kipat doh hitin, Saturday ni lang le hung nate," katin kei jong chun. Ahile ka loipan jong, "Henge bai, ti chu hile eini jong Tuesday ni tenga le kigo tup chet hitin, gamleng dinga chun kipan doh jeng hite," ahin ti tan. Hiphat na chun keini jong hitia chun kahung kihoutoh lhon in, Tuesday ni ahung hi phat in keini jong meilou meichang ninglhing sen in ka kilah lhon in, hijouva chun keinin jong ration ima khoh khoh ngai ding ho chu keinin ka kisuhtup lhon tan. Ka kisuhtup chai uva chun keini jong nilhah in ka ga lhung uvin, thil jouse ka kisuhtup lhon a, chujou phat na chu keini jong chu ka gamlen na diu chu ga che a bazar ga lhun hilou jeh in, nilhah konta 3 lhing pung 3 vel ho hin ka kipan doh lhon in, keini jong chu pung 5 tabang ho chun, pung 5 pung 6 tabang ho chun ka lhung lhon in amun chu. Bu jong kihon man behseh talou va chun keini jong tiffin a bu ka kichun lhon chu ka sat doh lhon in, ka ne lhon in, keini jong jan gamlen ding kati teitei lhon jeh chun, hiphat na chun keinin jong agenthei le genmo a chun bu chu ka ne loi lhon in, ka neh chai chai lhon a chun konta chu ka ga vet lhon le, konta chu la konta 7 lang ahung hi tan. Kho jong thim phel phul hi phat in, keini jong chu ka kipat doh pai lhon in, meithal ho ka kichoi lhon in, ka gamlen lhon na ding lang cheh chu kani in ka kilheh khen lhon tan. Kei chun si chan ding kati hin, ka loipa chun thingga saneo ho chan ding ti jeh a chu thingga neina ho a chu che hin, ahile jan konta 8 vel ho hin ka loipa lang chun meipum hung ging tan ahi. Meipum hung gin phat na chun kei jong chu ka tha nom lheh jeng in, ka loipa vang hin saneo vang akap hinte katin kei jong chun thanom tah chun ka sa channa chun, ka si channa chu apatna langa ka che ka lhun pat pat na chun thil gin hi ka hung ja in, ahivangin ken ta thil gin um ji ho hi ka tahsan behseh pon, kei jong gamleng leng kahi jeh in ka don jui hin. Ahile chi jan a chun ka loipa chun meipum ahung kap ging jou jou va chun ken jong sa hi ka si channa chun sajo hi ahung tan. Sajo jong chu kei jong chun ka thanop dan chu hi jeng in, ka kap in ahile kei jong chun sajo chu ka kap tan, ka kap li in. Hiphat na chun sajo chu ka ga la in, salen hung ding ka tahsan jeh chun, ta chu kei jong chun sa chu, sajo ka kap chu konta 8 val ho a chu ka hin kap hin. Ahile phat ahung che hung chen konta 9 langa chun si chu ahung namse in, si chu ahung namse phat na chun kei jong chun thing ka kipoh hin, tuibuh toh thing kipoh hin. Ajeh chu ei nai thei lou ding, mu thei lou thilha, ti ho them them in ei nai thei lou na dinga chu kati a ho chu. Thing chu ka ne lo jin gangchel in tuibuh chu ka mom in, tuibuh chu necha ham chu ka kiphi khum in, hitia chun kei jong ka tou teitei jeng in. Ahile hui chu achuti hat jeng in kei touna lang chu. Kei jong chu ka lungdong behseh jeng in, hitia hui ho ahung hat ve leng phat in, kei jong ka kipat doh pai jeng in, thil gin la kija thei talou, sa gin ho jong imacha ja thei lou sasa tou teitei sang in katin kei jong konta 10 vel a chun kem lang jon ding a chun ka kipat doh in ahile, ka loipa jong chu bu in ana lhung kit tan. Kei jong chu bu kalhun phat na chun kaloipa koma chun, Bai, tujan a titah tah hui hung hat jing chu, nang lang chu la hui apha pha hinam katile kaloipan, Hui kiti bon nunglou bai, ipi nasei ham. Kei umna lang hui athip chet jenge, anop dan chu jenge tin. Hoilai ipi hui nasei ham ti phat in kei jong chu kalung adong behseh jengin kei jong chun kasei tan. Kaloipa koma chun, Bai, kei touna chu itum ham. Anu Moses uvin katou a kon chun kati jong hih deh deh in anam mong anam seh e katouna chu. Thil gim khat um e, gam gim tabang, thilha gim tabang kaja e katin kei jong chun direct a chun kasei jengin. Ahinla kaloipa jong chun eidonbut kit in, Bai, ho chu um ji mong ahi, iboipi le limsah le khoh cheh cheh ji ahi tin. Hijeh chun kei jong chun hiche lai mun chu kagel in phatecha in, iti achanga ta chu lai mun lele chu hui hat nam ti chu kaboipi ten jengin imu theilou khop a chun. Jan khang lang hin keini jong chu nomten kahung kichol lhon in. Hitia chun phat ahung che che in, jingkah ahung hitan. Jingkah ahung hi phat na chun kaloipa chu gangchel in kakaithou in ken jong, Bai, hung o, gangchel in sa ho hi bol hitin, hondoh lo hitin, an nevah hitin, gamleng di jong ihi lhon in, igamlen na di hi ikem toh akinai pon, mun gamlha tah a iche lhon di hi katin kei jong chun kaloipa chu toh gangchel chel a chun sa ima chu kabol lhon in, kapheh tup lhon in, hon dinga lom sese chu kakihon lhon in, gangchel in keinin jong kaneh chai chai uvin kakigo lhon in, thal ho chu toh kakipoh lhon in, sah lang chun kakaltou pai uvin. Hinla kache kache lhon le keini jong chun moldung hi ni kamu lhon tan. Hiphat na chun moldung ni chu mol khat khat na chun kakihom khen lhon in keini nung, nanghon naga het thei uvin lhangdung kiti le, nahet thei thou diu hin. Lhang khat khat na chu kakihop lhon a, hiche lhang kisuhtona dona chu kimuto ding tabang hisah ma chu kache lhon hin keini jong chu. Ahile kaloipa jong chu amasapa chun, lhang masapa chun kaloipa chu kadalha tan, nang hiche lhang hi hung jui in nang, ken akhel lang hi kahin jui di bai, ikimuto di langa lhang kijopna ho katin kei jong chun. Hiphat na chun kei jong chun genthei le ganmo chun kei juina ding lhang chu gangchel in agenthei le ganmo in kadel in, kalhun lhun phat na chun kei jong kakipatdoh pai jengin, tui ho kadon in kakipatdoh in, ahile kache kache in hile, kontaka khat vel tabang chu gamla sunga chu hiche lai lhang chu kajui hitan, hivangin imacha nung jong kamu pon ahile, akhon khon na chun kache chen hile, kaga jot sao jep phat na chun, sanung hi thah set set kahin mu in, sasanpa nung ha, sajuh hi ding ham chu, ken jong kahe deh pon. Hijeh chun kei jong chun sanung hi tah jeh chun kathah nom behseh jengin, kei jong chun sanung chu kajui jin. Ahile kajui kajui le, gilching noh lah hin, sa hi kahin mu tan, sasan ahin kasamu chu. Ahile kei jong chun kathah nom behseh jengin, kap jeng ding kati le, atolang lele, apumpi eingat jeh in, alulang, alol lang ho kido lou jeh a chu kei jong chun kap thei louva chu chomkhat seh chu katou mun a chu kavetna meipum chu kakap uva kadoi jeh in. Ahile, tachun kadoi doi jin hile, kasa vet vet chu kining louvin hoilang asuh ham chu kahepon ken jong ajam jong kimu deh lou. Tachun kakidoi mah thah jengin. Hiphat na chun kei jong kati jong chu ajeh in le lou langin i jong hi, achang jong ham kasamu jong katin, agenthei le ganmo chun kamuna lang chu kadel kit in. Ahile, kamuna lang kagadel a kalhun phat in kei jong sa chu kahol tan, akeng nung chu. Hoilanga jam ham hiltan thei ding ham ti chu lunggel kanei jeh chun, tah chu kahol le la, keima chun imacha chu kamu deh hin, sakeng nung ho chu. Hiphat na chun kei jong chu kalunggim behseh phat chun, ahi hi e, lhang hi genthei le ganmo a hi juidoh a, iloipa hi kimutopi uva angai inte. Ajeh chu jan jong ahung hi kha le, kasachan na diu lang hi kaboi diu hi katin kei jong agenthei le ganmo a chun kakipatdoh kit tan. Kache kache le, thing chunga hi, chunglang hoa hi kavet le le le, leikheu tiu tin, keihon leikheu kati jiu hin, hiche leikheu chu, thinghang ga ho khu anin, bumbal ga, thinghang ga ho khu anin, kei jong chun katha anom in, leikheu chu bol kasuhto jeh chun, meichang jong chu khel man louvin kakap in hile, kakap lheh in leikheu chu, phat chun kibeng in kapoh in, Kei jong kakipatdoh pai kit jengin, sahlang chu kajui jin ahile, lhangdung akimatna chu kahung soh tan, kei chun kaloipa vang chu ahung soh lou lai ahin, kei jong chun lhangdung a chun tou mun tabang bang, mun dam tabang chama mun khat hi tabang a chun ana umin. Hiphat na chun kei jong kakitungin kaloipa chu kangah ngah jing tan. Na kamut le la kaloipan signal la eihin pe be tilou. Hijeh chun kei jong chun eihin nailou lai hinte katin kangah tan. Ahile minute 5 jouva chun kaloipa jong kakom ahung lhungin kakimuto lhonin, kana mut ho chu najah lou ham katile, bai imacha kaja hih e atin. Hiphat na chun kaloipan jong, bai ipi nakap ham, meipum nahin kap chu atin eidong tan. Hijeh chun ken jong kadonbut loin, leikeu kakap hi bai, thildang vang imacha kamupoi katin, kasasan mu ho chu kaseipeh dehpon, ajeh chu ama jong kicha thei, lungneo thei hijeh in ima kaseipeh pon. Hiphat chun keini jong camp lang jon chun kahung suh kit lhon tan. Hila camp kahung lhun lhon phat in, bu le me ho kihon lhon kit in, jan a katouna mama u chu jon kit dinga chun kakigo kit lhon tan. Kakijo jo lhon in keini jong kho thim deh deh hitah jeh in, kapoh lhon ho chu kagotup lhon in keini jong agenthei le genmo a chun kakigo chai lhon in, hiphat chun kaloipan eihin dongin, bai hoilai nakitun ding tam, kei vang jan lha a kakitunna mama a chu kakitun kit ding ahi, nang hoilang najot dem ati phat in, kei jong chun, ahipoi bai, kei jong katouna mama in katou kit jenge, salen in lailah ho aha suh in, sikhu aha ne in, hijeh chun kei jong katouna chu khel da tange, tujan chu vetna in katin. Ahile kei jong kasei jou jou chun kakipat suh kit in kaloipa chu buh mai langa che ding ahin, kei chu lhang lang kache ding jeh in, hiphat na chun kei jong gangchel in katouna ding lang chu kajon suh in, si chu kaphah phah in katouna chu kachon jep in, mun dang dom in kikitung le navah jing dem katin kei jong katouna chu keng lang khat na chu kakichon doh hin, songpi le na let khat aumin, songpi chunga chu kakitun ahin kei chu, hijan a chu mun sang hijeh a chu. Ahile jan hi ahung hitan, jan kho hi ahung thim lha tan. Hiphat na chun kalhang lang ho chun sagol hon ho git tabang ho hi kaja jin, ahivangin si mun a chun ahung lut naipouvin, kei jong hiche chu kakineppi in, ahung lut kal ngah le la chun kaumin. Ahile phat tah chun ahung che, ahung che in, jan khang lang ahung hi thim tan. Jan konta 9 le keh tabang ahung hi phat na chun, kei jong chu katouna chun ka imut jong ahung soh thim thim jeng tan. Sagit la imacha kaja pon. Ahile kakituna ta chu kaga din a, hi ahile sah langa chun lenkhom la kisa tabang khong akivoh in, achoh jen jun jengin la akisa tan. Kei jong chu kalung adong behseh jengin, alagin chu la ingai le, eiho pao kit ngal lou, pao dang dang ti jongle, ihet chu sunsun pao ho jong, ihisap jongle, kihisap doh thei tapon. Hiphat na chun kei jong kalung adong behseh jengin, hitia chun ala sah u chu kamo ngai jeng ahin. Ahile kagel gel in kakhol khol in ahile chomkhat jou phat chun, nidang lai chun kapi te ho hin, melho loi ho hin mo pui teng leu, len la achoh jengin asa ji ve gamla hin ti ho themthem asei ji ho chu kagel doh phat in kei jong chu khatvei dinga chun kalung jong chu among in kati jong chu aja in langkhat na chun, ajeh chu tabang thil ho chu kitoh kha lou lai jeh in kihe jong kihe pon, ipi thil ham ti jong chu. Hiphat na chun kei jong katouna chun angai ngai in katou kit tan. Ahile lhang langa chun kining lou a chun si mun kachanna si a chun poh lah a chun sa hung kichom lut tabang hi, thil gin hi kaja in. Hijeh chun kei jong chu gangchel in meipum ho kasat doh in torch light chu toh meipum chu kameh beh a, si mun chu kakho jeng ahile imacha la kakho doh pon. Hitia chu imacha kamu deh lou phat in ken jong kameipum ho le ka torch ho chu kakoina ngai ngai in kakoi kit tan. Kei jong kakitung pha kit in ahile chomkhat jou phat na chun sakhi hi ahung ham in, sakhi chu thum vei li vei tabang chu apen git kaja in, hijou phat na chun sasan nung ahung ham kit jengin sakhi hamna mama a chun, hiphat na chun kei jong kalung adong behseh jeng tan. Iti hi ahile mun khat a hi sasan le sakhi thakhat a umkhom thei ham ti chu kahisap hitan. Ahile kahisap jong chule kageldoh thei pon. Avainung a chun kagel kagel le, hiche vang hi sa hipoi kati tan, kei jong chun si hinte kati le, kati bang bang a chun, kamasang lah chu poh lah lah in hung kisep jengin, kei jong thil hung kise kise phat na chun kati jong le langin aja tan. Um sot sot ding jong chu eisukha leu kakilomsah phat in, hung tou ding kati le, sa chu la ka ut lel kit in, sa hi kha le katin. Sa hi aching ho hin a-it teng uva le, iham khat hi mi hi asuboi nom uvin ti ho themthem chu toh kagel tha in, kei jong chu lunglen tah chu hitia chu si chu katou khum kit teitei jeng hin. Ahile ta hung bol bol jeng phat na chun kei jong le lou langa chun kati hung ja tan. Hiphat na chun meipum kasat doh in, torchlight chu toh kakap in, kadoi in, kei chun ipi hitale kap jeng ding, thilha hen nang sanga hijongle kap ding tante katin, kadoi a kakho ve leng vang chun imacha kamu pon, kalunghang behseh in kei jong chun, ipi nachunga hi suhkhel kanei a, hitobanga hi neibol ham, nachunga suhkhel ipi kanei ham katin, ni vei thum vei lang tobang chu tachun kakisen in, kalunghang in, tahteh a kibol ding tile hung kido tangem kati hin kei jong chun kigumsah tah chu ta chu kasei hin. Hivanga chun kei jong kanungsang a chun kagel gel chule kati jong ahung ja leu jengin ta dialogue kaga khet ho jong chu. Hiphat na chun kei jong chu chemkon ho jong chu kasat doh in, ol tah chun kahung kipat doh kit tan, kem lang chu jot tou jeng ding bou lunggel in ahung um kit tan, kati hung jat phat na chun. Hijeh chun kei jong kem lang chu kajon in, genthei le genmo chun. Ahile kanung jong chun eihung jui nalai jin, thil gin ho ahin bol jing nalai in, kem lhang chan chu eihin lhep hin ta chu. Kei jong chu kem kaga lhung in. Ahile, chomkhat jouseh phat na chun, kaloipa jong ahung lhung in, kaloipa chun saneo hi ni hi hin kap kit in, khat chu sakhi hin, khat chu sajo ahin, katha chu anom in, ahivangin kathilto ho chu kagel mang thei tapon, kalunggel a chun, kamitlha jong chun kamu vel jeng in, ahilou lou chu po kasuto in, tachun hinkho chu kaman hin seidoh louva chu, ahile kaloipa chun hung lhun lhun a chun, kaloipa chu chol val jeh chun, kacha-om ho chu kadonsah in, ken jong sa chu jingkah teng bol le jingpul gam kileng thei poi katin, sa chu gangchel in kabol in, kaloipa koma chun kei jong chun, jingkah teng le nang bu le me nahon ding, kei gam kalen ding katin. Hiphat na chun kei jong tachun thil ho kasutup lhon in kahung kijam lhon tan ahile, jan khang lang pung 12 vel lang hin, thil gin hi kahung ja kit tan, kem lhang lah chun thil gin kaja mong mong in, chua chun. Hiphat na chun ken jong thil gin ta bu lhang langa kahin jah jah phat na chun, kaloipa chu ga kaithou ding ham kati le, ken jong kaloipa chun alel val ding kahet jeh a chu, kaithou nom lou beh louva chu hinkho kaman a ta chu. Abang le sa ho chu kaga lhut jin, abang teng le kakijam jam in, hitia chu jun, kajun soh le jun ta kache a. Ahile ta chu imu mo a kum in, konta khat vel lah ho chun ka imut hung soh mong mong jeng tan, hichea chun kamit jong chu kising leu jeng atan. Hiphat na chun kei jong kahung kijam in ka imu tan. Ahile jan konta 2, konta 2 le keh ho vel ho, pung 2 le makhai ho vel ho chun, tachun buhsah lah chun mi lhai gin tabang, mi houlim gin tabang ho kaja in. Hijeh chun kei jong kanopsah deh tapon, imu louva chun tachun kaum pai pai jin, jingkah hung hi phat in kaloipa chu kakaithou in, meipum ho chu kakilah in kei gam kalen din, nang bu le me, an ho hi nahon in nang, kei gapotdoh inge bai kati le, kaloipa jong chun, henge bai ahilou le, nang gapotdoh in nang kei bu le me ho anahon tange ahin ti phat in, kei jong kakipatdoh pai jeng in, gamlen chu ithanop val jeh a chu, kichat tijat ho jong hi ito jongle kisuhmil leuva chu, tabanga chu hinkho kimanga gam kileng ahin. Ahile kei jong kaga kipatdoh in, kemsah lang nah langa chun, moldung langa chun kakal touvin ahile, sakhi hi kahin mu in, sakhi chu kamu phat chun ken jong atah peh ho tabang hi kadoi in, kakap in ahile, sakhi jong chu hung kitang lhai jeng in, aumna chun mun sang hijeh chun ahung leng lha tan. Hiphat na chun ken jong sakhi chu poh thei dingin kasem in, kapoh in, kaloipa kom lhut theina dinga chun, agenthei le agenmo in kalhaisuh in, Ka sapoh pum a chun kino chei chui chun ka thama nop jeh chun. Ahile ka loipa chu kemin bul me ho ana hon in kisalel lheh jing in. Ka lhun lhun a chun ka loipa koma chun sakhi ka hin kap e pai. Gangchel in boldoh hitin phehdoh hite. Asung ho hi kihon hitin. I hon momo hi, ipi lo ta em, ka tin kei jong chun. Hiphat na chun ka loipa chu toh sakhi chu ka hin bol lhon tan. Ahile ka bol chai phat uvin, genthei le genmo chun keini jong ka kisutup lhon in, suna gamlen na ding ve a chun ka che lhon tan. Ama gamlen na lang jana galen jina lang a chun ka che lhon in, kani lhon a chu len na ding chu chom chom a ka hol lhon in, ahile kei chun si mama khat ka hin kisuhdoh in, ka thanop dan chu hi jing in, chulai si chu saneo salen in aha bol lheh jing in, hijeh chun ka loipa kom chun, bai ken hilai si hi chang ka ting, nang de thingga dang hol nai te ka tin, ka loipa ding a chun thingga dang ka hol lhon in, ahile ta chun phat kong mak ahung che, ahung che in, nilhah ahung hi phat in, gangchel in keini jong kem lang ka hin jon kit lhon tan. Kem ka hung lhun lhon phat in, ka loipa chu toh bul le me ho chu ka kihon min lhon in gangchel in ka ne chai kit uvin, gamleng ding a chun ka kigo kit lhon tan. Hiphat na chun ka loipa chun, che hitin, tu hin gangchel in i touna mun kijot lo hite, kho hung thim kah hen, kho thim thim le saneo ho hi hung lut pai ji tai, ahin tin, kei jong chu ka tha anom in, ka sa chan ding ka gamu doh na chu nasatah in akeng nung jong chu sakeng nung salen hin saneo hin ana tam phat na chun, hijeh chun kei jong genthei le genmo chun ka chan na ding lang chu ka che suh pai kit jing in, ka loipa chu toh ka kihen doh lhon in, ahile kho hi ahung jing thim thim tan, kho hung jin phat na chun sagin ho hi ka hin ja pan tan, kei jong ka tha anom lheh jing in, sagin ho hitia ka hin ja ja phat in, kei jong chu ka meipum ho chu ka ladoh in, genthei le genmo in ka sutup lo jin, sa chu ahung lut chu ka nga tho jing ahin, ahile chomkhat jou phat na chun, ka kom lah hong chu poh chei chui jing in, ka ga kho in hile, sakhi hi khat ka kho doh in, ka kap in ken jong, ka kom a chun, ka touna kom a chun, ka koi in, sa chu, chomkhat jou phat na chun, lhang lang a chun ahung poh kit jing in, saku ti taute, saku ti ho hi, khat ahung lhai touvin, alol ka kap pi in, jong chu ka kap li in, ka kilah kit in, ka thanop dan chu hi jing in, kei jong chu a chun, ka tou kit jing in, kei jong kon 8 ho chan chu ka hung tou doh tan. Ahile ta chun phat ahung che, hung che in, kon 9 lang chan gei hi ka hung kitung doh tan, pung 9 ti ni hin kon 9 chu. Ahile, hiphat na chun, ka lhang lang a chun thil gin ka hin ja in, gimnei thim tah chun, mi pen git tabang ho hi ka hin ja in, kei jong chun si hi aham ahin te ka tin ka don deh pon. Ahile phat ta chun ka hung che, hung che kit phat in, hui ha ha nin hung ha nin, go hi akigo thim thim in ahung um in, go hung kigo thim thim phat na chun, mei ho jong chu ahung jing hoi, ahung jing hoi jin. Ahile kei jong chun, go hi hung juh mong mong le che tou ding tante ka tin. Ahile, chomkhat jouse phat na chun, ka touna lhang lang a chun, naocha gin hi ka hin ja in, naocha gin ka hin ja phat na chun, kei jong chu ka lung adong behseh jing in, hitobang gamlah thingnoi a naocha gin ho iti kija thei ham ti ho chu ka gel khom le, ka gel khom le in hile, ka masanga si ka toupi na gomsung chu hung kap doh tan, ahung nai hoi hoi jing in. Ahile, kei jong chu ka lung agim behseh jing in, si mun chu ka ga kho in hile, ipi ham khat kining louvin kang beh bu a akitun pet ka kho doh in, hichu gangchel in kei jong chun ka meipum chu ka sat doh in, ka ga doh in hile, hiche ka thil kho doh jong chu amang peh peh kit jing in, ahile, mei chu la ahung jing cheh cheh jing tan. Hiphat na chun kei jong chu ka lung gel a chun, ka kitun sot sot le thil dang jong hi ka to be be ding jong ham ti ho chu ka gel in, kei jong chun ho chu ka gel pum pum a chun ga kipat doh ding ka ti kit le, naocha gin hi ka ja in, ka jo a ka kho na mama a chun, hiphat na chun kei jong chun ka kho kit jing in ahile, imacha jong kho doh ji jong ahung um tapon, mei ho chu ajing jing in, thim le lut jing in ama agam tan, imacha ka mu thei deh lou phat in kei jong, ka gamlhat behseh ahin te ka tin, neocha chu ka ga nai lut be in si mun chu ka ga phah in hile, lhanglanga kon chun kithong leilui chun mi pen gin tobang kahin ja in, hiphat na chun kei jong chu kalung dong behseh jengin, kaga nai be be jengin, kaga kho kit le lhanglanga chun imacha kamu dih tapon. Ahile kei jong imacha kamu lou phat in, kahung kile tou kit got na hile, ahung kap tan, kithong jeng a chun naocha kah gin ho po chu kahin ja in, abang le kihoulim gin ho hi kaja jin, hitia thil gin ho kaha ja behseh phat in kei jong chu katija leu jeng tan, kei jong kahung kipat doh in, katouna mun chu kaga lhung in kabag ima ho kakichoi in, kakipoh doh in, kahung chel in, kahung kipat doh in hile, kamasang lah ho, hilou lam kachung lah ho chun thingbah ho chu pul lem lum jengin, kaking lah ho chu apoh teng tung jengin, kati jong aja behseh jeng tan, kei jong chu kalam jot nung chu kahat hoi hui jeng tan. Ahile kaloipa toh kakikhen nau lampi ka chu kaphah phat in kaga kitung in kei jong biri kaga chem in hile, kaloipa chena langa chun meipum ahung ging tan. Hijeh chun kei jong chu katha anom behseh jengin, kaloipa hung kal chu kangah lel lheh jengin. Ahile phat chomkhat jouva chun kaloipa jong ahung suh pa jin, kaloipa chun saneo ahin kap in khat ahung suh in. Hiphat na chun keini jong chu kakihou phei peh uvin, camp lang chu kajon lhon in, camp kalhun lhun lhon phat na chun kei jong chun kaloipa koma chun, chan igamlena sunga kathilto ho katin, kaban sim lhah jengin, kathilto sese chu kaseipeh le kaloipa jong chu alungdong leu jengin, nakichat lou ham, ibola ho chu naseidoh lou ham, ahin tin, kei jong chun ho chu kasei jong kasei nom poi, ajeh chu toh jong kitoh nom pon, sei jong kasei nom poi, ajeh chu ho chu sei a gamlen ho isuhboi sanga kati a ken jong kasei lou hi, katipeh in. Ahile kaloipan jong eidonbut in, bai ahipoi, jing teng le kipat doh hitin, sa jong ikap tam tan, in lang jon ta hite, ahin ti tan. Hiphat na chun keini jong jan khanglang ma hita jeh in, kicholdo dinga chun kathil ho chu kakoi lha lhon in, sa ho chu, ta chun sa jong sem louvin kakikoi lhon in, ka imut san jeng lhon le, jan a chun, jan dang ngai bang bang a chun, thil gin hi kaja ji lhon in, chi jan a chun kaloipan jong thil gin ho ahin ja pan tan. Ahile keini jong chu kalungdong behseh lhon in, tol a chun lhummei kaset lhon in, kakitung lhon in, chomkhat seh chu kagel lhon in, tou jou teng ahile, thil gin chu ahung bei teng ka kijam kit jiu hin. Ahile tahin bol bol phat in jan jong chu ki imu thei behseh talou, konta khat le pung khat le makhai vel ho ahung hi tan. Hiphat na chun keini jong chu ka kijam kit lhon in, imut doh teitei ding kati lhon jin, kaga imut kit lhon le, buh lhang langa chun mi pen gin ho hi kaja uvin, mi kah gin ho hi kaja ji lhon in, abang le vacha ham ho jong kaja ji uvin, jan khang jan vai a chun sa ho po hi aham gin kaja ji lhon in, hijeh chun keini jong jing teng le vang bai che suh teitei ta hite, i um sot na le adih lou ding kati lhon in, hijeh chun keini jong hiche a kon chun imu thei louvin ka um pehpeh lhon in, jingkah hung hi phat in agan thei le gan mo in, ka sakap lhon ho, ka thil ho chu kasutup lhon in, gangchel a in lang kile doh ding dan chu kangaito lhon tan. Hitia thil ho kasutup chai lhon phat na chun keini jong kakihoulim lhon in, camp a chun kakitung lhon in, kaloipa koma chun, tua kon le vang bai, hiche lai mun hi gajon kit tapou hite, agimnei behseh jenge, tuni chana kathil tol a tobang thil hi katoh kha tapoi, katin ahile kaloipan jong, bai, kei chena lang chun thil gin ho hi kaja jin, ken jong kahin don ji poi, ken jong kasei nom ji poi, ajeh chu chuho themthem sei a, eini jong ilungneo a kile doh vah ding, kivah in lang jot sanga kati a, kasei ji lou hi, atin aman jong. Hiphat na chun keini jong buh ho chu bag in kasem tup lhon in, kakipat doh lhon tan, in lang jon dinga chun. Ahile keini jong kache kache lhon in, in lam kajon phei peh lhon in, lhangpi hi kahung lhung lhon tan. Lhangpi tou mun ngah mun chu kalhun lhon phat in, keini jong buh ho chu kanga lhon in, kaloipa koma chun, chomkhat beh kicholdo na hite, in jong anai tho tai, katin, ken jong, kaloipan jong, henge bai, chomkhat beh lel um val inge, tou hite, atin, keini jong kakitung lhon in, ahile hitia chun konta 4 le keh vel ho, pung 4 le makhai ho hung hi phat in, kakipat doh kit lhon in, in lang kajon lhon in, Keini jong chomkhat jouset phat in, in chu damsel in kalhung lhon tan, kathanop lhon dan chu hingin, keini jong in kalhun lhon phat na chun thil dang kasei lhon tapon. Aban kiti hiche komun a che talou ding a bou chun thu kasei lhon in, ahile hichan chun kagamlenna thusim chu ahung kichai tai.